Арӕзтадон куыстытӕ ма ныртӕккӕ цӕуынц республикон стадион «Спартак»-ы. Йӕ рацарӕзты фӕстӕ дзы уыцы иу рӕстӕг ӕрбадын уыдзӕн 30 000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Куыстытӕ цӕуынц къӕпхӕнгай. Рог атлетон спортсментӕн сног кодтой згъорынӕн фӕндӕгтӕ, базылдысты ӕндӕр хайӕдтӕм дӕр. Ныр тренировкӕтӕ цӕуынц ног уавӕрты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Рог атлеттӕ райдыдтой тренировкӕтӕ, фыццаг уал хъӕуы туг базмӕлын кӕнын ӕмӕ норттӕ схъарм кӕнын. Уый фӕстӕ хӕрдмӕ ӕмӕ цӕлхдурты сӕрты гӕппытӕ. Фӕлтӕрӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ кӕсы тренер. Йӕ цӕст дары дисциплинӕмӕ дӕр. Не баловаться, Никита! София Лобан ӕппӕт амынддзинӕдтӕ дӕр ӕххӕст кӕны ӕнцонӕй. Цалдӕр хатты сси регионалон ерысты уӕлахиздзау. Рог атлетикӕмӕ цӕуы авд азы. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй у йӕ уарзондӕр спорты хуыз. Ныртӕккӕ спортсментӕн аразынц хорз уавӕртӕ. Ӕртӕ азы размӕ ам сарӕзтой згъорынӕн сӕрмагонд фӕндӕгтӕ. Цӕмӕй хорз у стадион, зӕгъгӕ, куы фӕрсат, уӕд фыццаджыдӕр сыгъдӕг уӕлдӕфӕй. Уымӕй уӕлдай ма ам ис хъӕугӕ уавӕртӕ, фӕндӕгты уӕлцъар ӕмӕ хуыздӕр фадӕттӕ, суанг ма дзы нӕ зӕрдӕйы ахаст дӕр тренировкӕтӕм ӕндӕр у. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц иннӕ ӕвзонг спортсментӕ дӕр. Махӕн нӕ хъомылгӕнинаг Леон Петросян ӕртывӕргӕппы Санкт-Петербургы сси Уӕрӕсейы чемпион, йӕ арӕхстдзинад фӕлвӕрдта, дыууын ӕртӕ азы кӕуыл нӕма сыххӕст, ахӕм кары фӕсивӕдон ерысты. Баххӕст кодта спорты мастеры норматив. Дард гӕпп кӕнынӕн стадионы сарӕзтой ног сектортӕ. Ныр дзы ис ӕртывӕр гӕппытӕн дӕр фадат. Базылдысты къори ӕхсынӕн фӕзуатмӕ. Раздӕры стадион «Спартак»-ы ахӕм гӕнӕнтӕ нӕ уыд. Хъилимӕ хӕрдмӕ гӕпп кӕныны сектор дӕр уӕдӕ у цӕттӕ. Миллиметр в миллиметр. Алы миллиметр дӕр хаххгонд у ӕппӕт дунеон домӕнтӕм гӕсгӕ. Стадионы аразӕн ис Уӕрӕсейы чемпионаттӕ, суанг ма дунеон ӕмвӕзадыл ерыстӕ дӕр. Трибунӕтӕ айстой быру ӕмӕ гӕрӕнтӕ. Уый фӕрцы фӕдаргъдӕр кодтой згъорыны фӕндӕгтӕ. Ныртӕккӕ сӕ дӕргъ у 130 метры. Уӕвгӕ уыцы хъуыддаг се ппӕты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Футболуарзджыты фӕндыд трибунӕтӕ фӕзмӕ хӕстӕгдӕр байсын, Европӕйы куыд у, афтӕ. Цӕуылнӕ ис уымӕн гӕнӕн, уый бамбарын кодта клубы вице-президент Гуыриаты Данил. Хотели сделать чисто. Фӕндыд нӕ, цӕмӕй стадион ӕрмӕст футболӕй хъазынӕн уыдаид афтӕ, уӕд трибунӕтӕ ӕмӕ футболистты хсӕн гӕрӕнтӕ нӕ хъуыдаид. Хъыгагӕн, рог атлетикӕйыл ӕнувыд чи у, уыдонӕн ацы базӕ у нӕ республикӕйы иунӕг, ӕндӕр бынат сын нырма уал нӕ бон ссарын нӕу. Уымӕй уӕлдай ма физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, стадион куы сног кӕной, уӕд дзы рог атлетон спортсментӕн фӕзындзӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ. Дорожки, как вы знаете, их Фӕндӕгтӕ, куыд зонут, афтӕмӕй сӕвӕрдтой ӕртӕ азы размӕ, сты хорз уавӕры. Ам уыдзӕн административон корпус дӕр, дзаумӕттӕ ивынӕн бынат, хинайӕн ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ хабӕрттӕ. Иу ныхасӕй, ӕппӕт фадӕттӕ дӕр тренировкӕтӕ кӕнынмӕ ӕмӕ ног бӕрзӕндтӕм тырнынмӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ стадионы сӕ тӕмӕны бацыдысты. Рацарӕзт цӕуы цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг уал базилдзысты цӕгатаг ӕмӕ хуссайраг трибунӕтӕм, стӕй ӕппӕты стырдӕр скӕсӕйнагмӕ. Куыстытӕн рахай кодтой иу миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы. Стадион цӕттӕ уыдзӕн 2025 азмӕ. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.